إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. يا ابن حوالة, аьлла кхайкхира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьрта тӀе куьг диллина Ибн Хьавалате, олуш цуьнга билгалдеш, тӀаьхьара заман, къематден билгалонаш юьйцуш, йовзуьйтуш цунна, хоуьйтуш дуьнен чуьра хьелаш. إذا رأيت الخلافة قد نزلت على أرض المقدسة. И халифат цӀеначу латта тӀе, Шам латта тӀе дӀакхаьччул тӀаьхьа, цигахь и дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, فقد دنت الزلازل والبلابل والأمور العظام. Аттехь тӀаккха герга хир ду хьуна, дӀадуьйлур ду хьуна мехкаш дегадар, баланаш, сингаттамаш, даккхий белхаш дуьнен чохь эгар, аца герга хир ду хьуна, цига дӀадуьйлур ду хьуна уьш аьлла. والساعة يومئذ أقرب إلى الناس من يدي هذه من رأسك, элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха аттехь хаалахь, къематде нахана герга ду хьуна, нахана и къематде тӀекхача улле ду хьуна, хӀокху хьан коьрта тӀехь лаьтташ долуш сан куьйгалла а хьуна. ХӀара коьрта тӀе диллина долу куьг, хӀара маццул улле хила деза стагана, цул а улле хир ду хьуна нахана аттехь тӀаккха и къематде, элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа и Пайхамар дийцина йолу и халифат Шам латта тӀе дӀакхаьчча, и цул тӀаьхьа дӀаяьлла, масех бӀе шо даьлла. И тӀехдаьлла. А Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисехь билгалдийриг, и халифат цу Шам латте дӀакхаьчча, тӀаккха хӀорш герга ду шуна, аьлла. Дагардира и даккхий белхаш. Даккхий белхаш, сингаттамаш, баланаш, мохканаш дегадар дӀадуьйлур ду шуна, ткъа къематде хӀокху хьан коьрта тӀехь долчу сан куьйгалла а хьуна улле хир ма ду иза, кхин а улле хир ма ду иза нахана, элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Умавийя халифат йолу хан яра иза, и Пайхамар йийцинарг, иза тоххура. Хила а хилла, дӀаяьлла бӀешераш девлла. Ткъа цу хенара дуьйна хьадогӀуш, чӀагӀлуш, совдуьйлуш лаьтташ ду кху дуьнен чохь эгаш долу белхаш, и мехкаш дегадар, и баланаш, сингаттамаш, эгаш долу даккхий белхаш дуьнен чохь, и къематде гуттар а герга хилар, и дено-дено тӀедогӀуш хилар гойтуш билгалонаш совйуьйлуш, къематде тӀекхача йисинчу билгалонех жим-жим цхьацца билгалонаш, и йисина кӀеззиг ерг а схьагучуюьйлуш доьдуш ду дуьнен чуьра хьал. Дуьнен чуьра хьал цхьаннена къайлаха дац. Мича доьдуш ду, муьлхачу балан доьдуш ду, мича кхаьчна, хӀун хьал ду дуьнен чохь лаьттарг, иза цхьаннена а дац къайлаха. Динах кхеташ верг, воцург, бала берг, боцург, массарна а гуш ду иза. Амма бусулба дино, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дерригенна мах хадийна, и дерриге а вайна дийцина, вайна и хьал мича кхочуш ду, тӀаккха вай лело дезарг, вай лардан дезарг, дерриге а даьккхинера вайна билгал. Делахь а, долий техьа и бусулба нахана билгал? Я буй техьа бусулба нахана юкъахь цу дерригенца бала кхочург а, хьал-м дӀадоьдуш ду, хьан бала кхачахь ца кхачахь. Хьуна муха далахь, хьо хьайн дуьне бен гуш ма доцуш, бӀаьрг баьтта лелаш валахьа, дуьнен чуьра хьал-м доьдуш ду, дукха сиха деллал делла, Делан даккхий белхаш тӀе. И, уьш цхьаннена а къайлаха доцуш, уьш гуш лаьтташ вайна доллушехьа, цунах кхета гӀерташ, цунах масал эца гӀерташ верг, и кӀеззиг бен вацахь, кӀеззиг аьлча дукха ду иза, цу кӀеззигчарна юкъахь кӀеззиг бен вацахьа, амма хьал-м вай кхетаре хьоьжуш дац. Хьал вай Делан дине дерзаре хьоьжуш дац. Хьал вай я тоба дина Деле дерзаре хьоьжуш дац, я хьоьжур а дац иза. Цуьнга хьоьжур лаьттар долуш дац дуьнен чуьра хьал я Делан белхаш. Уьш ша ма-даггара дӀагӀур ду, делахь са хӀораммо а шена гатто, шена гатто шена дуьсур ду хӀоранна а са. Ша шена тӀехь хиллачул тӀехь, шен кхоччуш дӀакхаьччул тӀехь, хуьлург хила даьллачул тӀехь, тӀехь хир ду хӀоранна. Кхета, юхаверза, я дохковийлар, и дерриге а хир ду эрна. Иштта даккхий белхаш дуьнен чохь, баккхий хийцамаш хуьлуш лаьтташ дено-дено. Ва хӀинццалц зегӀанчу тарихехь и хуьлуш долу хьолаш я хийцалуш долу дуьнен чуьра хьелаш, бӀешарашкахь эгаш долу белхаша деношкахь, беттанашкахь, кӀирнашкахь хийцалуш доьдуш ду дуьнен чуьра хьал. Делахь вуй те цунах кхета туьгуш стаг вуй те, цуьнца бала кхочуш стаг а, шен эхарт хиларе а кху дуьненна са ма гатдара, ша эхартан гатдан дезаш меттиг буй теша са, цунна гатто эшарий те, цуьнца бала кхача эшарий те, дуьненна ша гатдареш долуш санах цхьа дакъа, цхьа кӀеззиг дакъа мукъна декъа дезарий те ша цу эхартан са гатдан? ХӀоккхул хьал хилча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцинарш кхочушхуьлуш лаьтташ гуш хилча, дуьнен чуьра хьал а вайна ма-гарра лаьтташ хилча, тешаме доцуш, дено-дено гӀайгӀанаш, баланаш тӀегӀертар бен, синтем боцу, синтем тӀегӀерташ меттиг боцуш дӀадоьдуш дуьнен чуьра хьал хилча, тӀаккха ойла еш верг вуй те, тӀаккха мукъана ойла еш верг, цул хьалха ца йинехь, тӀаккха мукъана кхета гӀерташ верг, тӀаккха мукъана самаволуш верг вуй те аьлча, и хьал чӀогӀа декъаза ду. И хьал чӀогӀа адам гӀопаллехь ду алур дац. ГӀопаллехь верг самаволу хан тӀехъяьлла. ГӀопаллехь верг самаволу хан тӀехъяьлла. Вижина верг самаволу хан тӀехъяьлла. Ца хаьа, велларг денло хан ю, тӀекхаьчнарг я тӀехъяьлларг а, ца хаьа адамехь долуш долу хьал хӀун ду. Адамийн дегнаш стенах ду, тӀулгах ду, тӀулгах ма долу хим. ТӀулг а кӀадло, тӀулг а атало, амма адамийн дог дац чекхдахь хӀокху дуьнен чохь хӀун а хилчи, Дала цу стигалара цӀогӀа хьакхийтача, Дала и шен яккхий билгалонаш гайтача, адам шек дӀадац. Адам, адам, вай стен дуьйцур ду адам аьлла, бусулба, керста юкъалоцуш адам вай хӀунда дуьйцур ду? Бусулбанаш ца хилча, цу Делах шаьш тешаш бу бахар бен, кхин цу бусулбаналлица, кхин цу бусулбаналлица гайта хӀума а доцуш, кхин я цуьнца цхьа хьашто я бала а боцуш лелаш, адам а бусулба бу бохуш а иштта хилча хьал, кхидӀа адамегам ахь хӀун дуьйцур ду? Ай, адамегам ахь хӀун кхойкхур ду? Адамийн хьолем хьо муха хьоьжур ву? Адамийн ахь хӀун мохь беттар бу? Хьал, бусулбанийн хьал оццул декъаза хилча. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна ма дийццара, хьадисехь вайна билгал ма даккхара, цо вайна довза ма довзийттара, хӀинца деношкахь, хӀинца деношкахь бутт лоцу, лацар совнах и бутт берриге дӀа а къовлуш, чӀогӀа лоцу бутт. Хьенан хӀун чо меттах бели, хьенан хӀун дог лести, хьенан хӀун дегӀ чӀичкъадагӀа, хьенан хӀун хили, хьенан хӀун хийцадели, хьенан дахарера, хьенан Ӏесалла юхакхийти, хьенан дахарера хӀун хийцадели, мила Далла тӀе вирзи, мила цхьа стаг маьждиге сов веа. И дерриге хӀунда дуьйцур ду? И дерриге хӀунда дуьйцур ду? И хилча деш долчу ламазехь, цу ламазехь мила ву веана? Хьан мила вара ламазехь куьг айбийш? Ламазе со веанера аьлла куьг айбийш хӀокху чохь? 10 пӀелгал тӀехь вагар ван кхин сов стаг хир вац, вагар ван вайн. Хилахь кхин цхьа 10 пӀелг, кхин билггал кхин оьшур бац. А биснарш хьенан дуьнен чохь бехаш бу? Биснарш цу АллахӀ дуьнен чохь бехаш бац. И кхерам АллахӀа цу бисинчарна тесна бац. И кхерам цу АллахӀа цу бисинчарна кхочур болуш бац и кху дуьнен чу бохуш болу кхерам. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и малх бутт лацар хӀун ду, и малх бутт лацар маьӀна, Цунах доьзнарг вайн дуьйцучу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь: «إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله». И малх, бутт Делан билгалонашах, АллахӀ билгалонашах ши билгало ю шуна. «لا ينخسفان بموت أحد ولا لحياته». Цхьаъ веллера аьлла, я цхьаъ дуьнен чу ваьллера аьлла лоцуш бац шуна и малх а, бутт а. И малх, бутт лоцуш бу шуна, Делан билгалонаш ю шуна и малх а, бутт а. И лоцуш бу шуна адаман кхерам тосуш, адаман кхерам тосуш. «ذلك ليخوف الله به عباده». Цуьнца АллахӀа шен лайшна кхерам тосуш, кхерам тосуш цуьнца, цу шен билгалонца АллахӀа шен лайшна кхерам тосуш билгало ю шуна уьш. «يا عبادي فاتقون», хӀай сан лайш, кхерийша соьх, боху АллахӀа. ХӀай сан лайш, кхерийша соьх, ша шу кхерийта тосуш шуна билгало ю шуна иза. Ша шуна кхерам буй хаийта, боккха кхерам буй дуьнен чу бан леринарг хоуьйтуш шуна билгало ю шуна ша дуьнен чу яийтинарг. Ша тесна йолу и билгалонах: «يا عبادي فاتقون», хьовсийша АллахӀ кхайкхаре, хьовсийша, ладогӀийша цу АллахӀ кхайкхаре, мел кӀеда, мел ша кепара, мел исбаьхьа АллахӀ кхайкхаре: «يا عبادي فاتقون», хӀай сан лайш, кхерийша соьх. Шу кхерийша, шу кхерийта, шу кхерадалийта, шу даг чу кхерам боссийта, шуна и кхерам буй хоуьйтуш, тӀебан леринарг, кху латта букъ тӀе дан леринарг боккха болх буй шуна хаийта, ша тосуш кхерам бу шуна иза, кхерийша, хӀай шен лайш, боху АллахӀа. Шек дӀадац адам. Шек дӀадац адам, хеш дац АллахӀа дуьйцург, чо бац меттах болуш, адам шеца схьа некъ лаьцна доьдуш ду, бала дӀабац цхьана а хӀуманца. Бала дӀабац цхьана а хӀуманца, хӀара дин долуш санна, хӀара дин долуш санна къаьстина цхьана нахана, хӀара и Дела а волуш санна къаьстина цу цхьана нахана бен, и цу динехь дерг, и ламаз дерг, и кхидерг а доцуш санна, оцу цхьана нахана бен. Хьуна га а ца го, и цхьа нах бен, и цхьа нах бен га а ца го хьуна, хьуна уьш дарсехь ца го цхьа нах бен, хьуна малх лаьцчи, бутт лаьцчи, хӀоккхул боккха кхерам, Делан кхерам, Дала кхерам тосуш хӀокху дуьнен чу кхерам баийтича, ца го хьуна юха и цхьа нах а бен. Ца го хьуна мархи баттахь, буьйсанна чохь, я Къуръан Ӏамо чохь, ца го хьуна нийса цхьа нах бен. Ванна уьш бен бусулба бац кху дуьнен чохь. Кху махкахь уьш бен бусулба бац. Вай къоман юкъахь, вай нахана юкъахь кхин бусулба нах бисна бац и цхьа иттех стаг бен. И цхьа иттех бен бусулба вац. Ахь ву, ахь хьо реза хир вац. Хьо бехкаш дахар, ва сан болх, сан некъ. Эй, и болх боцуш, некъ боцуш, мила ву кхузахь? Мила ву кхузахь доьзал боцуш, мила ву кхузахь хьан санна гай йоцуш, мила ву кхузахь гӀуллакхаш доцуш, ваха ван везаш доцуш, мила ву кхузахь? ХӀоранна ду иза, и хӀоранна дерг, и хьо вала ма веллехь, диса ца дуьсу хьайн хӀинца хьо вала велла иштта дуьсур дерг. Хьо вала ма веллехь, диса ца дуьсу хьайн дерриге охьакхуссий. Ва АллахӀ кхерам баийтина, мичахь бу Делан лайш, يا عبادي فاتقون, хӀай сан Делан лайш, кхерийша АллахӀа бохуш, АллахӀ беш мохь болуш, мичахь бу уьш? Мичахь бу бутт лаьцна, ламаз де чохь, мичахь бу и Делан лайш? Я бан бац? Бан бац и Делан лайш оха цо цхьа иттех стаг бен? Бан бац и цхьа иттех стаг бен? Мархи баттахь уьш, гуламехь уьш, ва тезетахь уьш, ва бутт лаьцча уьш, кхин бан бац уьш? Ламаз, цу рузбан шен хен бахкарехь уьш, кхин бан бац хӀокху дуьнен, хӀокху махкахь бусулба нах? Мичахь бу и Делан лайш бохуш АллахӀ беш болу кхайкхам? Хьан бу и кхайкхам? Хьан бу и кхайкхам? Я хьуна дӀакхочуш дац иза? Я хьуна хезаш дац иза? Хьан лерг чохь потт ю, я доьттина хьан лерг чу даш? Къовлделла я хьан дог чӀагӀделла и тӀулг санна? ХӀун тӀулг? ТӀулг кӀедох бу, тӀулгах хий долу, тӀулг аталло, тӀулгах лам санна бац, тӀулг лам, хьан дагал онда. Мичахь ду, мичахь ду адаман дуьнен чохь лаьтташ долу хьал, мишта доьдуш ду хьал, и дерриге гуш лаьтташехь, АллахӀ тесна кхерам боллушехь, мичахь ду адам? Мичахь ду кхета гӀерташ долу адам? Мичахь ду бала кхочуш долу адам? Мичахь, хьан тесна бара АллахӀа и кхерам? Хьан тесна бара АллахӀа и кхерам? Ва хьан баийтина бара АллахӀа и кхерам? И кхерам-м АллахӀ яра, билгало яра шуна, кху дуьнен чу бан леринчу боккхачу балан хьалхара АллахӀ тесна, билгало яра шуна иза, кхерам бара шуна АллахӀ теснарг, и бутт лацар. Аша тидо йирий тӀаккха? Аша тидо йирий шолгӀачу дийнахь дуьйна хӀокху дуьнен чохь хила болабелла болу хийцамаш? И вай хӀо меттехь, хӀо меттехь, хьо вижина Ӏаш хенахь, хьан балхаца, хьан чай муьйлуш, хьан накъосташца, хьан кхуза йиш йоцучу хенахь, хӀо меттехь вай дийцира хьуна иза. И кхерам хилар, цунна тӀехьаш бан леррина, и Дала тесна кхерам хилар, цунна тӀехьаш бан леррина, баккхий белхаш хилар кху дуьнен чу. ХӀо баккхий белхашна хьалхара АллахӀа боуьйтуш кхерам, билгало, меттадогӀий шу, меттадогӀий шу, кхетий шу, юха доьрзий шу, доьрзий шу Делан динера, доьрзий шу и Делан дин-м, и цхьана къаьстина цхьа пхи стагана, иттех стагана даийтина дац шуна. И Делан дин-м, хьо наркоман валахь, хьо ву маьждигехь хила везаш, Хьо бизнесмен валахь, маьждигехь хила везаш ву хьо. Хьо анаша уьш валахь, хьо маьждигехь хила везаш ву. Хьо къаьмнаш болуш валахь, хьо маьждигехь хила везаш ву. Хьо ловзаргаш хӀиттош валахь, хьо маьждигехь хила везаш ву. Хьо эшар лохуш валахь, маьждигехь хила везаш ву. Маьждигера хьо дӀаволуш, хьо юкъара волуш дац иштта хӀума, да, дац. Ша верриге ву кхузахь хила везаш. Ва хьо муха валахь а, Далла кхето цхьа меттиг нисбийр бу хьуна ма дац. Хьо муха валахь, мел Ӏесаллица хьо валахь, мел боьха къинош деш хьо валахь, мел чӀогӀа риба дууш хьо валахь, хьо хӀуъа лелош хьо валахь, нах бойуш боьха зуламхо хьо валахь, хьо милла валахь, хьо маьждигехь хила везаш ву, хьо маьждигехь хила везаш ву, тӀаккха Дала даса там бу хьан дог дӀа цхьана дийнахь. Цхьана дийнахь нисдала там бу Дала, цу хьан даг тӀе доуьйтуш долу нур тӀаккха цхьана дийнахь кхета там бу цу хьан дагах. Амма и кхетийла лууш дац адам, и шен кхетарна кхоьруш ду адам, и нур шен кхетарна кхоьруш ду, дац аьлла хетарх дӀахьажа, хьовсийша ас тӀехьа, хьовсийша, хьовсийша, баккъалла бан ас, хьовсийша ас тӀехьа, маьждиг деза ду, мичахь бу бусулба бац уьш, хӀинцехь исламца дӀадоьхуш хьан чубогӀур берш, уьш хьанна бу, хӀара вай дуьйцург нах хьанна дуьйцуш ду, хьанна деш ду вай хӀара билгал, хӀара кхин оьшуш дац, хӀун дан дуьйцуш ду вай хӀара, хӀокху цхьа бисмал деш, цхьа яра сурат деш, вай рузбан дичахь ма девлла вай, дӀадеш дай вай иштта, мичахь бу уьш, царна оьшуш дац хӀара дерриге, царна бац хӀара кхерам. Хьанна ду хӀара, хьанна ду АллахӀ, хьанна баийтина бу и кхерам берриге? АллахӀа: «يا عبادي فاتقون», хӀай лайш, хӀай Делан лайш, кхерийша, кхерийша цу Делан, кхерийша шех АллахӀ беш бу хьан болуш, мичахь бу уьш? Мичахь бу, мичахь бу и бусулбанаш, мичахь бу и Делан лайш, мила ву и со ву Делан лай ала? Хьо цу Делан кхерамах хьо кхоьруш ца хилча, цу Делан кхайкхаре хьо вогӀуш ца хилча, цу Дала беш болу мохь хьуна хезаш ца хилча, мичахь бу вай? Мичахь ду хьал? Вай хӀун меттигехь билгалдаьккхина долу хьал? АллахӀа тесна кхерам бу шуна иза, кху дуьнен чу бан леррина баккхийчу баланашна хьалхара аьлла, вай хӀун меттигехь дийца стаг, аша тидо йирий, шолгӀачу дийнахь дуьйна, шолгӀачу дийнахь дуьйна, хӀокху дуьнен чохь масийтта пачхьалкхехь хила болабелла баккхий хийцамаш, эгна долу, эгна дуьйладелла долу белхаш, аша тидам биний? Адаман дац шек да. Адаман дац шек да. Делахь а, и билгало-м яра шуна, адам шек делахь дацахь, АллахӀа кху дуьнен чу бан леринчу боккхачу балан хьалхара тесна билгало яра шуна иза, кхерам бара шуна иза. Бацара и кхерам, хӀокху чу вогӀуш волу цхьа 10 стагана тесна бацара шуна. ХӀокху чу вогӀуш волу хьан санна гӀуллакхаш дара хьуна, ахьа эр ду, кӀелхьарвала гӀерташ, суна ца хиира, ва суна ца хаьара, ва суна ца хезира, суна тӀехь бен ца гира, со ламаз деш дуй, хьоьга аса ала аьлла хаа дезаш дацара иза. Хьо хьан веана хӀокху дийно сарралц лардеш хила везаш вара, хьо ма бутт лоцуш буй хаьара, хьо меттигехь лардеш хила везаш вара и ламаз. ХӀунда вацара хьо ламазехь? ХӀунда вацара хьо ма бутт лаьцна ламазехь? АллахӀа тесна болу кхерам хьуна кхочуш бацара иза, хьуна тесна бацара иза. Шу меттадагӀахь, шу меттадагӀахь, АллахӀа вай бохуш, шу меттадагӀахь, и кхерам шуна тӀебогӀур боцуш. Хьакъ ду вай цу кхераме, хьакъ ду вай цу АллахӀ Ӏазапе, АллахӀ тӀебисса цо леринчу баланаш вай хьакъ ду аьлча, кӀезиг ду иза. КӀезиг ду и дерриге, хьакъ ду вай бохург, кӀезиг ду вай хьакъ долу хан, тоххур тӀехъяьлла, тоххур тӀехъяьлла, АллахӀ къинхетамца латтош дацахьара вай хьал, вай лаьа хьал вай кху хьоле, я вай кху дийне девлла а хир дацара, вай хӀокху хьолехь хир а дацара, аса кепара АллахӀ и ниӀматаш царна. Делахь а адам мичахь ду и кхета, я бала кхочуш адам мичахь ду, къематден билгалонаш шу хьан гучуйийла лаьтташ, хӀо дено, дено, пайхамар хьадисехь билгалдо и къематде, хӀокху хьан коьрта тӀе диллинчу аса куьйгалла уллехь хир ду хьуна, цул тӀаьхьа масех бӀе шо даьлла, кхин кхочуш хилаза хилла йолу билгалонаш кхочуш хуьлуш лаьтташ гуш ю вайна, дуьнен чуьра хийцамаш, баккхий хийцамаш, дено, дено чӀагӀлуш гуш ду вайна, адам шек дӀадац, бала дӀабац. Маьждигехь ламаз ду, бутт лаьцна ламаз ду, «فافزعوا إلى الصلاة», аьлларг хьан пайхамар вара хьуна, тешаш вуй хьо АллахӀ Делаца дийа хьайга хаттар, хьо тешаш вуй цу пайхамарах? Тешаш вуй хьо цу пайхамарах? ХӀун ду хьан и тешар? Ахь пайхамар бакъ ву баха, пайхамар бакъ ву, и ду хьан тешар? Иштта Абу ЖахӀал тешар хьалла чӀогӀа. Иштта Абу ЖахӀал тешар хьалла чӀогӀа. Пайхамарах тешар цу пайхамар бохург кхочушдар ду. А пайхамар ву баха, «فافزعوا إلى الصلاة», и малх бутт лаьцна шайна гича, сихо яй, кхералой, девда, хьаьвда, ламазе хӀитталаш, довдалаш сиха боху. Мила вара ламазехь? Куьг айба, мила вара ламазехь? Мила вара пайхамар аьлла долу ламаз хьан дира кхочуш? Делан цӀа чу хьан веана, хьан дира кхочуш? Хьан дира пайхамар омра кхочуш? Со цӀахь вацара, со вацара цӀахь, со вацара, метта хьийжа яй цӀа ван яра со. Делахь а, и со сан кхин верг ма вара, кхин верг ма вара хьан веара со, вала лууш верг вогӀун дела. ГӀуллакхаш са дара, са дара гӀуллакхаш, болх а бара, ша дерриге, нехан ду уьш. Делахь, и хьайн болх, и хьайн гӀуллакх дерриге дита-дитина, хьайн валар тӀедеъча, хьайн саэцна малайк хьайна тӀехӀоьттича, цуьнга ала, хьайн йиш яц хӀинца. ХӀинца хьайн йиш яц хьайн чекхдала дезаш, гӀуллакхаш ду, терминаш ю, встречанаш ю, вовшахкхета везаш, ваха везаш меттигаш бу. Цигахь хьажалахь хьайн гӀуллакх, хьайн хӀу чекхдолу хьажалахь цигахь. ТӀаккха байтамал тӀаккха хир ду хьуна. Амма чӀогӀа тӀех хир ду хьуна иза. ЧӀогӀа тӀех хир ду хьуна иза. Кхетар хан тӀехъяьллачул тӀаьхьа, тӀаккха тӀех хир ду хьуна. Кхета хан хьайна йизинчу хенахь хьо кхеташ вацахь, тамашийна хьал, тамашийна хьал, мичахь бу вай нах, мичахь бу вай нах, ва нах, и маьждиг, и Делан болх, и ламаз, и дарс, и рузба, я и кхидӀа дерг, иза цхьана нахана бен оьшуш дац иза, я цхьана нахана бен деана дац иза, я цу цхьана нехан бен гӀо вац и Дела, цу цхьана нахана бен тесна бац АллахӀ и кхерам а. Цундела кху дуьнен чу бан леррина болчу кхераман АллахӀ хьалхара тесна болу и кхерам, кху дуьнен чу бан леррина болчу балан хьалхара АллахӀ тесна болчу цу кхерамах вай меттадахкаре, вай нисдаларе, вай Делан дине дерзаре, вай маьждиге дерзаре, вай ламазе сихо яре, цунах доьзна хьалхара АллахӀ тесна кхерам бара шуна. Кхетий шу, кхетахь шу нагахь, дуьнен тӀе бан леррина болу и боккха бала ша юхатухур бу шуна. Ца кхетахь, ца кхетахь, тӀаккха шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна. И АллахӀ гайта гойтуш вайна. Даиманна лоруза дуьнен чохь малх я бутт мосазза лоцу, дуьнен чохь бала буш бу. Цхьана стагана, цхьана доьзална къаьстина хуьлуш бац. Дуьнен юкъара бала буш бу дуьнен чохь. Иза АллахӀ иштта тосуш болу хьалхара, и тӀебогӀуш болчу балан хьалхара тосуш болу кхерам бара иза. Кхин и адам меттадахахь, и тӀе бан леррина болу кхерам, и тӀе богӀур боцуш, и тӀе дан леррина долу Ӏазап АллахӀ юхатухур долуш, цундела элчано ду вайн билгалдеш: «فافزعوا إلى الصلاة», сихо яй, кхералой, хьовдий, гӀолаш цу ламазе, гӀотталаш, сиха гӀутталаш цу ламазе, и сахьтехь, шина сахьтехь, 10 сахьтехь, и дӀа ца гӀоьрташ латтахь, и дӀахеццалц цу ламазехь латталаш аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн билгалдаьккхина болу, тесна болу цу кхерамах бала дӀабац адамийн, бала дӀабац шайн дахарехь, бехаш бу, шайн гӀуллакх кхочуш хилчахьана, и цигахь дай, и цхьаьна дийр дара, и молланаш бара цу хӀуманна. Ахьа мила ву? Уьш молланаш бу, бусулба бу-кх уьш, молланаш хилла, мила хилла, наркоман хилла. Ахьа мила ву? Хьо бусулбачарна юкъахь вац, хьо Дела кхайкхаран тӀе вогӀуш вац. «يا عبادي فاتقون», хӀай сан лайш, сох кхерийша, боху АллахӀ. Хьо ца кхерра, хьо мила ву тӀаккха? Хьоьга пайхамар: «فافزعوا إلى الصلاة», сихделла хьаьвда гӀолаш цу ламазе, малх лаьцна, бутт лаьцна, ламазе гӀолаш боху, хьо церах вац, хьо пайхамар бохуш дерг, я Дала бохуш дерг, лерах хьокхучех вац хьо. Цул тӀаьхьа хьо бусулба баха, мунепкъо баха иза, мунепкъо баха, пайхамар замангахь хилла волу, мунепкъи корта хилла волчо бахара, ша бусулба ву-м, и бахар кхочуш хуьлуш дац, ас тӀехь чекхдолуш а дац. Мичахь ду и хьан бусулбанал? Мичахь ву хьо бусулбанах гуллучехь? Мичахь ву хьо бусулбанах Делан Къуръан шайна юкъа дуьллучехь? Мичахь ву хьо бусулбанах ламаз дечохь? Мичахь ву хьо бусулбанах Дела хьахошехь? Мичахь ву хьо? Вац. ТӀаккха цул тӀаьхьа ахь хьайн къамел мукъа нийсас дехьа, хьайн къамел мукъа нийсас дехьа ахь. Амма АллахӀера кхерам, АллахӀера кхерам вайна тӀе бан леррина болу. Иза и кхерам боккха бу шуна, вай масех де хьалха хӀокху дуьйцучу хенахь бахам бехира, хӀинца баха ца веш массарна гуш ду хетарехь. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. АллахӀа Къуръан чохь: «ولا تقنطوا من رحمة الله». АллахӀан къинхетамах дог ма дуьллийла аша. Кхечу аятехь: «ولا تيأسوا من روح الله». АллахӀан къинхетамах дог ма дуьллийла аша, «فإنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون». Цу Делан къинхетамах дог боккъал керстанаха бен ца дуьллу. Хьал мел муха далахь а, дуьнен чохь лаьтташ дерг, керстано кху дуьнен чу да леринарг, царна да лууш дерг, и дерриге хетарехь, къайлаха дац цхьаннена а. Схьагуш лаьтташ долчу хьолаца, схьагучу суьртаца, хьал мичча доьдуш далахь а, гуш берг кхерам бен бацахь а, тӀаккха вай АллахӀ ву. Вай АллахӀ ву, вай тешаш. «يا عبادي فاتقون», хӀай сан лайш, цох кхерийша аьлча, вай кхоьруш и вацахь а, вай цунах кхера ца кхерахь а, далахь а, теша бохуш вай мохь бетташ, АллахӀ ву-кх вай. ТӀаккха цу АллахӀа «لا تقنطوا» боху, дог ма дилла аша. Дог ма дилла АллахӀан къинхетамах боху. Керстана лууш дерг, керстано кху дуьнен чу да мел леринарг, церан мел йолу ямартло, церан мел йолу боьхалла, мостагӀалла адамаллица, я дерриге адамаллица, декъа бусалба нахаца ца боху вай, дерриге адамаллица церан йолуш йолу мостагӀалла, церан кечамаш, церан аьттонаш, церан карахь дерг, и дерриге а, и царна ма-хетта, я цара кеч-ма-дарра, я царна ма-луъу, я цара болх ма-барра церан чекхдолуш далахьара, хӀокху чохь тахана садоьӀуш вай а хир дацара. Я хӀокху дуьнен чохь хир дацара цхьа кӀеззиг адам бен. И церан ницкъанший, церан карахь дерггий, церан герзанший, ас дерригенна тӀехулахь АллахӀ ву, и дицдан ца деза. Цу АллахӀа боху вай тӀаккха: «لا تقنطوا من روح الله», АллахӀан къинхетамах дог ма дилла аша. Иза АллахӀан кхеланца бен цхьа а хӀума дуьнен чу дужур дац. Цхьа а кхерам, дуьнен юкъара кхолло тӀом хила йиш ю, АллахӀа яздинехь бен хир бац. Хьо кхераро юха тухур бац иза, я хьо майра валаро тӀе бохьур бац иза. Иза АллахӀан кхелаца, амма АллахӀ, цу АллахӀа хьуна охьадехкина долу, билгалдина долу хӀуманашка, цу Делан дине доьрзуш вай далахьара, хьал-м тӀаккха кхечӀа а вур хир дара. Вай хӀинца я кхул хьалха а вай билгал ма даккхара, АллахӀ тесна болчу кхерамах вай кхера а кхаьлла, вай цунах масал а эцна, вай хьаьвзинехьара, ур-аттал ламазе хӀитта а ца хьаьвсина вай, ойла йо аша. Мел инзаре хӀума ду. Цхьа кеп хӀитто а цу АллахӀана хьалха кхераделла тхо бохуш, цхьа кеп хӀитто а ца хӀитти вай, ца хӀитти вай кеп хӀитто а, тӀаккха вай хӀун меттехь билгалдаьккхира, и тӀебан лерина болу кхерам а, и АллахӀа лерина дерг а, кху дуьнен чу да леринарг а, и кхана Ӏуьйррехь дуьйна а хила йиш ю шуна аьлла. Дола а делла шолгӀачу дийнахь дуьйна дӀа дуьнен чохь масийтта махкахь бес-бесара хийцамаш хила болабелли. Юьхьиг ю, юьхьигаш ю вайна гуш а тӀехьа лаьтташ боккхачу кхераман. Амма и кхерам шу нагахь меттадагӀахь, шу нагахь нислохь, шу Деле дерзахь, аша тоба дахь, аша сагӀанаш дахахь, аша Дела хьехавахь, аша Дела воккхавахь, аша ламазе шу гӀиттахь, тӀаккха и кхерам шуна ца бан йиш ю шуна бохуш дерг а, и цигахь дог дилла деза вай. ХӀунда аьлча уггар Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу юкъахь хьахийна долу: «فافزعوا إلى الصلاة», хьовде, кхералой, сихалой, довде гӀолаш цу ламазе аьлла долчу ламазехь ши могӀа бен бан бацара вай. А хила дезаш дерг а, уьйтӀе керта, кхетӀе дӀа а лаьцна хила дезаш дара, кхерадала кийрахь дог долуш адамаш вайна юкъахь диснехьара, уьш ца хаьа суна, мичахула лелаш ду, хир-м хир ду уьш. Цундела хьал кхераме ду гуш, и кхераме долу хьал тӀе ца кхачийта, и тӀе ца кхачийта, Дала вайна дийцина долу некъаш лелош вай ца хиларна и кхерам гуттар а чӀагӀлуш бу, амма тӀаккха: «لا تقنطوا من روح الله», АллахӀан къинхетамах дог ма дилла. ТӀаккха АллахӀан къинхетамах дог ма дилла. Царна цу керстан лууш дерг адамаллица, церан йолчу мостагӀаллица, цара дан ларош дерг, цара дан уьш гӀертош дерг, церна, церан мел болу лаамаш, церан ерриге къайленаш, уьш долуш дац иштта чекх. Церан карахь мел даккхий герзанаш хиларх, церан карахь мел баккхий аьттонаш хиларх, ас дерригенна тӀехулахь юха АллахӀ ву. АллахӀ ву цу дерригенна тӀехулахь, Ӏарш тӀехулахь АллахӀ ву. Цу АллахӀан пурбанца, цуьнан кхеланца, цуьнан лууш а бен, цуьнан хууш а бен, цо хьажийначу, цо дожийтинчу бен цхьа патарма а бужур бац, цхьа гилза а южур яц, цхьа а йоккха топ кхетар яц, я и йоккха топ ер а яц, АллахӀан пурбанца бен. Ахь мел чӀогӀа пӀелг цара массара а гулбелла тӀетеӀабарх, цхьанний тоьпа и топ ер яц, АллахӀан пурбанца бен, АллахӀан хууш а бен, АллахӀан лаамаца бен дер яц. Цуьнгара, цуьнан кхелаца бен ер яц, тӀаккха ахь сагатто ца оьшу. И АллахӀ вуй хьуна хиъчахь, хьайн неналла а чӀогӀа хьайца къинхетаме АллахӀ вуй хьуна хиъчахь, тӀаккха ахь болх Деле била беза, цу АллахӀа хьайна охьадехкина долу некъаш, и тӀебала леринчу кхерамах кӀелхьарваккха некъаш, цу некъашка нисвала хьажа веза. И хӀун некъаш ду? Уьш цу Делан дине вай дерзар, элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай чӀагӀдала гӀортар, цу Делан дин тӀехь вай нисдалар, вай гулдалар цу маьждигехь, наркоман верг, цу маьждигехь молла верг, цу маьждигехь Ӏеса верг, цу маьждигехь бизнесмен верг, цу маьждигехь туька ерг, цу маьждигехь милла, цу маьждигехь хӀуъа лелош верг, цу маьждигехь мел боьха верг, мел цӀена верг, цу маьждигехь верриге а ву цу маьждигехь хила везаш, воккха верг, жима верг, стаг, зуда, верриге а цу маьждигехь хила везаш ву. Хьо тоба а дина, хьо нисса а велла, ахь вон дерг Ӏадда а дитина, хьо наркотикал дӀа а хаьдда, ахь къаркъа Ӏадда а дитина, хьо бизнесца паргӀат ваьлла, хьо хьол дахила, хьо дан хӀума доцуш чохь висина, хьан болх цӀахь висина, тӀаккха вогӀуш вац маьждиге, бац и кхетам дӀабаккха безаш буй коьртачуьра. Хьо хӀуъа лелош валахь, хьо мел боьха стаг хьо валахь, хьо маьждигехь хила везаш ву. Хьо маьждигехь нах бойуш боьха стаг хьо валахь, хьо маьждигехь хила везаш ву. Нехан хӀума лечкъош жуьлиг хьо ялахь, маьждигехь хила везаш ву. Адам лачкъош жуьлиг хьо ялахь, маьждигехь хила везаш ву. Хьо мел Ӏеса дерг лелош валахь, маьждигехь хила везаш ву. Цу маьждиго дийр ду хьох адам тӀаккха. Цу маьждиго вийр ву хьох Делан лай, цу Делах кхоьрур волуш лай, цу маьждиго вийр ву хьох тӀаккха. Цу маьждигехь хила везаш ву хьо, вац, рузба дӀадоьхкучу хенахь ван везаш вац хьо, маьждигехь хӀокху тӀе хьалабовлучу хенахь, нах Ӏуьйра ламазехь дуьйна хилахь, хила везаш ву хьо цу маьждигехь, вац хьо, рузба дӀадехча шина минотан чу веана, цкъа салам делла, шолгӀа салам далле венчуьра араволчех хила везаш вац, иштта хила везаш вац цу маьждигехь. Цу маьждигехь хила везаш ву, цу бусалба нахаца цхьаьна, хьан хӀуъа далахь, хьан миччахь валахь, хьан хӀун мел чӀогӀа даккхий гӀуллакхаш далахь, хьан мел чӀогӀа нахаца вовшах кхетта хьо валахь, дуьненан паччахьий цига балахь, хьо маьждигехь хила везаш ву, цунах дӀахада везаш вац цхьа а бусалба. И ду вай ца кхеташ дерг, АллахӀа вай цунах кхетадойла. АллахӀа кӀелхьардохийла вай кху дуьнен чу бала леринчу баланах, АллахӀа юхатухийла кху дуьнен чу бала лерина бала. АллахӀа кху дуьненна кечвеш йолчу, цу керстанаха кечвеш йолчу ямартлонах, мекарлонах кӀелхьардоккхийла адам. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.